¿Pondrías alguna vez Botox? Siempre me preguntaban y yo decía, no, ¿para qué? O sea, bueno, ahí miramos porque uno estaba joven y diría de pronto una aquí o por acá. Y resulta que eso también se pone para relajar el músculo por el estrés. Y ahora tengo Botox en el rostro por estrés, en los músculos de acá y de acá. ¿Cómo avanza la tecnología de la relajación y de los músculos? Quedé impresionada. Y ahora hago parte de ese grupo, pero no por belleza. Bueno, por salud mental.